Хуссар Ирыстоны ногдӕр историйы ахсджиагдӕр ӕмӕ уӕзгӕдӕр боныл нымад цӕуы ӕстӕм август 2008 аз. Уӕд 15 азы размӕ нӕ тугдзых сыхӕгтӕ бахъавыдысты сӕ цъаммар план сыгъдӕг быдыр сыххӕст кӕнынмӕ. Уӕд горӕтмӕ ӕрбацӕуӕнты уӕззау техникӕйы ныхмӕ слӕууыдысты Цхинвалы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хъӕбатыр лӕппутӕ дӕр. Шолыммӕ восьмой райсунрожы хабӕрттӕ райдыдтой, мӕ вообще уыдыстӕм мах шестой засутбалтуттам сменамӕ, третий рота. Biz ӕхсӕз лӕппуимӕ Егойӕн прикрытие уыдыстӕм. Biz умлӕуттӕн. Олон олимӕ ин ротатан ӕхъӕнӕй убиатив лӕууыдысты. Размӕ дӕр уже туг на кусӕгӕн намардтой первый число. Валера хунди Захоев. Мӕ уже обостренный ситуация. Шестой скус заступать хутту. Ваден сихордан. Уже одун уже хстой, ну хашчи ди уже убьет на он, мохтар фихстой он. Вогун босахтуш. Дар мана магур кабесла пукашемо хурзма боқар хуттори ходон. Шхоборзан хилтай пустуз гецол фнайда. Офтофта хсин. Одун мажурум олмадиаттар уже сёс дар хуттора. Фастиаттар олима бохоттан пуштори мазан. Хсин чта манам. Манам дар уже офтав хобо. Десед мой нақмаро ифтекуйма жнавди роиван. Оны дарали висота лудундست мохбният россолдистам. Снайпер адунан дар роиван навди. Иудас ма вохс ёфтам толингар қозидист. Ман мадар модун мадар ма пуш тароифти первый рутой лапута. Роштистам мох хосидистам ма олим ма ифтмар журе мугутай донхсан миротористам хустам ма улавдист. Ма ма тонкота похостист гуржи тонкота. Полазанна навр моштака са сокошвили офтарожто нишидом собржиноттом. Олым мамо ифнтас мидрошидима шагайдар гөп гөп ма шхобор норикон абсолютам ога абсолютам жобртам окуттам хостестам перетожма мохто офтофта хаштройдетто ма мохан уже направление роттуйма хсаройсум шу пор рохостестам уже офтав дир бор мадам бошанштом уже думаю цунора фагионસ્tu шолма цунора вачам пери группи офка куттуй шхобор жундар кайдар тетти кангаро куттуй моргаржо куттуй ма группа ташан ройдуттом Ez хсазлаппуйма вала хид моханна эдурдан холдина группа. Ройсум жер бобуни иовдрдаг. Офта тонкое гургур шавма жзын дюала тонкома. Далама жура мом позивный тахуна хисан дрочото ма рочо связноли. Что ма тонкор бохости жима. Та гургур оюндар хостифа шамайзан позуни лаппута. Ма фихстакуттом нише гром гранатомет. Осот элноши муходар. Теолма хажор фихстом, хажор. Каражи лофтар холдима. Я фастя чидар қаркана бохостом мункан. Ма мо орхо сартадар бохизан, на лутустар хстома, жо бо сарз доран, на мохолтар рохостис. Теавад ма хачодун ма мёдун. Магор олон руксога туя хстома бозол даги қилдалдар. Омнум дис возик хсав хит хоккат хит то моспрхен ту морбоқозуй разведка. Мавидар гублостона халтафа хол бетер утёса стекуд хачава жофтан бетер лавди утёса бо бетер муше броня нама утёса борума хунча таку ёрдам далаҷи далдардан ожи бетер дуйдан хунча таку те уже гар уже гар бия ко хостест вадин хстон фала уш хстен мофтон онам боззоди конечно пулемётни расчёт дар не фаҳмидар нише хускутто уже гар бия кут собургой мохтама куд зохтофтар мол дуя хостесте дуя бидерждан орх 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 бил дофта жорх шамя билт стемо жузмати му бозолистан ту ту ифтемума мохтар собургой шолото бохостестан масти орх орх дала черепишни содун ма свёз навид яну омдустла путави уже ничего зуттама ордам торқозан нол дютю сафтах сту бес беривно бошол дар тонго уже рбираст умма я просто ливот хуттуйтум ма лапута офтафа феттуйтамас офтафа шафис орх орх мохно хостестамас те грознам хостамос шашиди костумош резерв бозоди ман содун да черепишни содун омбалдистам марочо жу каражи марочо журам ман хам назитун лапутон бозодисте жинам мартавидар зайд назиту мох группа назиту. Грозна седьмой кроифто изаре. Вадр шестан хустмаш ду автобус ламазан он то чистума. Офтофта шаготуристнедом хусар шидис лаппута. Ma ужохам лагмо қуди хутус аччан шидару жиннаманге фала. Нишы нишы собр жиноттон са президент офтама. Удан группота куди ихта куттама че группота лаппути ма одих кутту. Сухи тай ив лаппу дис козун тай жу дис лаппутам хостусту офтама за фейхс розила завёрсту. Девёт имо 96 хурбо хостушишту маттар немалавдисту. Ва дуже отродана хихулфодистам. Ройсума. Сашарам дида. Шуан тобя хижен фала лаппути ма авше четвёртый фастам. Олубундар кум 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 живатчиган лага хурдар свести ойпат лаппута форсмастума духовна заджада ухтана отчама хох шов кад маморын чад моморат. Стейристун кусқумулой мадин шидар худу так кома оqoda kana шавлдарма тхавдын. Лагардам куссам байдад шма мана абуны дилага часто лафтаваем байда. Ахам информация дишту прорив кума ва хавалта гурат кума бачах суир башайма. Битэрэл споттестам третий рута. Ма тартта мордам ма именно манам битэр хамбауратта. Асти амалама юлдар группа гайс лавдестам камашведи хиннам асуба автазахам миганам манам миганан дар грантам намди сами اشتردر ما بتیر ما آگیز مدما گتر استگ فسته جی تانکات گز گذشته ما ولی خیده شوره ولی رازند است فجاک танка رازندی دیل در دست مالا دوی лаппута гецел лаппута 19 20 21 максимум яд нахил дар хин махл дар иберштана шди фала ин ната вообще рут айнан чи بدست дудун гецел лаппута بدست фала ҷиу лаппуя дар офтазахан не уже виразма ва чанд пуста тетна лавдастам тафтасам ку ба кастай сват взрослый дараста налдар тарска кутты кабису валан и гранатомётчик води ма сразу же команда итум техника броня фаша ма гранатомётчик ма рухсагват камиум сразу рботти найда балагди ма фендагаста рботти танкайнах ма ма прямо хсон райдат тафта райдат яхсам мам санакоев витя помощник витям вистрел таврдам скафтам ма влоб влоб ма тайва лавди ма скуста тай нугай ма яй фехста видар нахста мохтар ма нашуртиттем балдаста фалачан нас кулучнита навдаста ма ятакка нишезян нрхаста уше момент сте уже шнамди ну танкайнах ма шамайлавануди худу нивлдар фехстам мамонам автомат ма баззадима қама қомат худ сарстайкам ма надма уже инна тангата дар рияфтуй ма ахсан райдаттуй ма автамай фақудина кабису валан яхуттак санакуе валан малдзи гуфсусиг биченув удун хашка хашин авта маша бината амардаста караҷи фастафта самигананта поргадар ну самиганта савалофтамай ну хашка хашин кочедестофта уже связ дар глушит куттой надар нам связ нам нишолди фалаҷа уже ндар налоди во-первых инҷа позицията дар навди мана фанда куду верен абун куду ятта ва диафта надар ҷа куди надар ҷа нишинен вди ман афта прямо фандага лавдастам ма надун та уже бире авдастудун مثلا شده رو دی. Уже позиция хайвен қодима мана орда махостестам олавше баластат гецел дар таадестема авдун бен рботтестам ун бояфтом шафта ҷоди руин ҷоди ҷиоев руин инната уже зиянта даст мохфаста дар рохостестаме золома кочиев суслон манам кустои дар қига гана бурнуд гаснал рух сагат ма арте боз задестам ма удун цус нарозай бохостестема чеган уже кфашахестест ваца танкавали ачи боти утюси мавица фет тамаца прямо урдам фехста тынк торстудесте тхстхо зохам мадам рбохостестеца мидам агурчи актамаца қолмамортай мадам наҷ юна бо охта ирунав дам наме жирта шумо дам разутам давай шавга дам дарадам ва такас мохтар аморҷистам техника уже гуратма код нахест ёфта дала дубовкой бозилам маца ҳардамца вад маврисок самолёт дар батохтасте маца самолёт ай фехстуй. Махӕн руин уже тынг ӕвзӕр сафыди, Кочиев Суслан дӕр нын фӕсафи, йӕ фенч фӕсафи, уымӕн та, фӕлӕ руин ӕвзӕр сӕфтӕ мӕн. Шын сарыстаиккам, нӕ зыдтам, рауис ос рӕстӕг рашыди, лӕгӕфтӕ нӕ хаты, фӕлӕ уым мӕн алан бабастытӕ кодта, куыддӕртӕ, сидӕр уыцы сылгоймӕгтӕ дӕр нӕм стӕртӕ фӕкастысты. Стӕй уже техника йӕ дӕр част фӕстӕмӕ коздӕхти, уым дӕр же баззади, пехотӕ дӕр же баззади, сӕ техника дӕр же баззади. Йӕ дӕргӕнӕн нӕдимӕ Алани оскоча кодтам, давай удам нам лават мадам, и ташат мадам машина саратисты. Ызам латтан са шур алана шедима, манам қавай дар вилисилер бошед, яфта заруд гондозик. Диема ма КГБ юлаппур бошед. Руин свертам фетчогма, руин аластам больницама. Норма молодой лаппу, ди КГБ кусен дудайта рума. Ма ви сразу мен дам мен мазан скарен зунес норма мохай кастар дар диге целлаппу диад. Мадам скарен зунес мадам уе. Мазан ну мад машина рул спод мазан шамайз махтак пригриват канов ку нахсан райдат туязан скаттар факанам. Мазан оскартам мар бош дестам ордам. Вадмама руина савартам спод дестам на хуттаг ма аз разай пассажира фарсма дуар бакуттын алиминнердеге бакутта дуарма автоматта дартам уже дергенген налведи мазан. Кадыхсын уже бажырттамзан, кадыхсын райда ятса мохтархсын райда жыстам мажзан исты хузун кумахизам. Райгуырӕн бӕстӕ, уарзон Ирыстон, цас ӕмӕ цас рӕсугъд алӕмӕттаг бынӕттӕ нӕм ис. Куыд мӕнӕ ацы бынат, афтӕ, зӕрдӕ райы бӕлӕсты бын тезгъо кӕнын, улӕфын. Ӕмӕ 15 азы размӕ не знӕгтӕ дӕр уымӕн ӕрривӕд кодтой фосау мӕнӕ ацы ран. Цалынмӕ сыл хӕдтӕхӕг нӕмгуытӕ нӕ нызгъӕлста, уӕдмӕ. Уӕд сӕм нал дӕр улӕфын цыд, нал дӕр размӕ цӕуын. Джени горӕты даже куыд маджы ситуация уи дар на хатадестам. Ю дуарай автомат ez dartun, инна дуарай алим дарт автомат. Мафтам эра тартам. Ордам уже поворот ай кур хатчастам. Ват фиттам гуржакты разлауди. Ма фандактил дар гуржакта мартаж биравди, ам дубови сغди ам дар биравди. Самолет санафихста. Фалашырды генермотан калавди мажадам дар лавди гуржакта дар жуди. Адам ҷудӣ феттам сафала. Адун вачан са самолет нафет фихстама тихсту дестма надар нафаид куттуй. Махма сафар раскартам, оскартам бимма гуратма уже куны хатчастам перезд дар танката сғдайвди. Ма куттарт норма обстрел шава тенгих шав гурат фала. Куттарт ма больница ма баластам жуеврейна ма раздахтастам. Куст 66 скусен куттам. Ма ордам уже куд файди гцела хамер тален кунди уже хевадастам ма лапут на зиантанен чивди амудун куст ман ластам рудегемен састе мургма баласт. Иврота танен убьет ладима уже восьмой танката корбахастаст мяко базуттуй. Босыхтуй це устетанен камеди зеттуй аба холшдар цамедиаттар мо хабира хоздар техника ма конкретно шраттелавдеста мдун зеттуй ма цаурдам цахсен ройдеттуй ма уже ку бозеттуй нише короче уже гурат ма дар бошедесте гурат дар ватсен ол тарахизан нало диовне велтер уже аба нарахостай ма куттар алатл қаттл қаттл хостесте ма зор масдесте ма зор ум ютатона зор фандақа қаттуй наслан куттуй Авдонима боюстема, ум штаррастагон ғалмакостестема, уже ресакта кочедест, офта самолет курбатохтестема, цак фихстуйма ресакта кочедест, офта сема удундар рхастесте гуратмама костедестема, кадам қуди хос урдам бошедестема, ум хос куттуй, ну шизодача танам варт, ум агаска МВД скотча куттуй, урдам қав, урдам шедест, урдам қав, урдам шедестема, офта шедис накоставша бунд. Райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ иу къордта лӕууыдысты Присы горӕтмӕ ӕрбахизӕны. Тох кодтой знагимӕ, цӕмӕй сӕ горӕтмӕ ӕрбахизын ма бауадзой. Тох кодтой, цалынмӕ сӕ фӕстаг нӕмыг нӕ фӕцис, уӕдмӕ. Уӕртӕ нӕ Гуржи Присӕрдиги афтӕ хонӕн, чи уырдыгӕй нӕ хстой АГС-тӕй. Иуввахс ӕрхаудӕст уымӕн ӕмӕ уый размӕ ОБС чи уыдис, уыдон-иу рацу-бацу кодтой ӕмӕ алы кӕм стӕм, сыстӕм, уыдонӕн дӕттой сӕ нӕ координаттӕ. Мӕнӕ тынг уынгӕджы кодтой ӕмӕ сӕ ардыгӕй фехстам. Мӕ уый фӕстӕ дзы уыцы бынӕтты уыдтӕн ӕмӕ сӕм тынг ӕввахс ӕрхаудтой. Ӕмӕ минометӕй 20 метр дӕр куы рхауа дарддӕр, уӕддӕр у тынг хорз, фӕлӕ адонмӕ метргӕйттӕ ӕрхаудтой. Уый размӕ сӕрвыстам нӕхи лӕппутӕй, разведчиктӕ ӕмӕ сӕ кӕсӕнӕхстой, уый сбӕрӕг кодтой. Мӕ сӕ фехстам уырдыгӕй. Мӕ ардыгӕй хстам суанг ӕстӕмӕй, ӕстӕм августы. Фыццагӕй ӕстӕммӕ мӕнӕ машинӕ нӕ уыдис, цӕмӕй сласӕм нӕ минометтӕ, цӕмӕй сӕ бафснайӕм. Фӕстагмӕ ма нӕм тынг цъус снарядтӕ баззади, мӕ дӕлӕмӕ азырдтам, ома исчи нын сласджын ис, мӕ ласгӕ ничи скӕнджи, фӕлӕ, дам, хаут окружение, мӕ, дам, бынмӕ ӕрхизут. Ӕвшы приказ нын уыди, мӕ бынмӕ цъусгай отход организованно сарызт. 300 метрмӕ ввахс нӕм ӕрхаудтой грады снарядтӕ. Уӕртӕ машинӕ кӕм ӕрбасӕвы, ерын хӕусы ран нӕм ӕрхаудтой тынг ӕввахсӕй. Тынг бирӕ уыдыстӕм. Мадам иуылдӕр ома бынмӕ сӕм ахизӕм, бынйӕ та дис джӕбӕх блиндаж, уыдис кӕсы самолетӕй дӕр нӕ нытонджынис. Ма иу шалдӕрӕй баззадыстӕм, ӕхстам фӕстагтӕ ма Шанхайырдӕм ауагътам. Уымӕ ма уым гуырдзиӕгтӕ ӕрбацыдысты Никозырдыгӕй. Уыдис сӕфысты, нӕ хорз нӕ сет кодтой, скорректив кодтой. Уӕлӕ уӕлдӕр та уыдис чъылдымырдыгӕй, мердыгӕй штаб присӕгтӕн. Уыйонг ӕрбацыдысты 9 число, фарастӕмӕ августы гуырдзиӕгтӕ ӕмӕ сӕ спецназ уыди, сӕ тугзыхтӕ чи уыдысты, уыдон. Хъӕуы сӕрты рацыдысты, ӕмӕ штабы уыди чидӕртӕ рацӕгъгӕ нӕ сӕ амардтой, ауагътой сӕ. Ну, зӕронд лӕгтӕ уыдысты, мӕ иу та рынчын лӕппу уыди, мӕ сӕ ауагътой. Стӕй ӕрбынат кодтой уӕлийӕ. Мӕ хъахъхъӕдтой, ӕвӕццӕгӕн, ома чи ссӕвджынис. Мӕ лӕппу ссыдис, афтӕ ӕнхъӕлдӕн мӕ суагътой. Мӕ стӕй лӕппутӕ куы ссыдысты, уӕд ӕрлӕууыдысты мӕнӕн бынийӕ, мӕ алыварс ничи уыдис мӕ. Уыдис чысыдӕр хӕринӕгтӕ мӕ хормаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи дын бӕстӕ змӕст уыдис. Мӕ садон афтӕ мӕ риййӕфтой. Мӕ сӕр райдыдтой ӕхсын. Мӕ джы фӕсӕф ис 4 лӕппуйы. Мӕн амадгуыты итты ма бамбӕхстысты. Мӕ джы мӕнӕн цъус фалдӕр та уыди блиндаж. Бесаты Руслан ӕмӕ йе мбал бахызтысты хӕуырдӕм. Мӕ сӕуырдӕм фехстой дыууӕ хатты ӕрпъегийӕ. Сӕхимӕ нӕмыг нал баззад, уыйас фехстой мӕ. Сӕхимӕ уыдис гранаттӕ, мӕ гранаттӕ дам ӕрсӕттӕ кодтой, сӕхи удгасӕй ма радтой. Адон уже гуырдзиагау дзырдтой, ныххизӕм, дам, джиуӕттӕ раргӕвдӕм мӕ. Рацӕм ӕмӕ фӕчарӕхстысты мӕ, райдыдтой журын нӕхиуӕттӕм. Арика марынчтам нӕ, фӕкӕсуттам нӕ. Мӕ чи куыд афтӕ скалдис мӕ сӕ, уыдон дӕр, уӕлӕ, уӕлӕ высоковольтный кӕми. Хӕуырдыгӕй мӕн афтӕ, афтӕ куы федӕм, уый фӕстӕ джыз уыдтӕн мӕ джуди кӕритӕ, пулеметы нӕмгуытӕ. Уыйас цӕхстой бынмӕ. Мӕ сӕм скалдысты ардыгӕй лӕппутӕ мӕ. Ардыгӕй сӕ райдыдтой хсын. Уыйас нӕмыг фехстой нӕхиуӕттӕ. Мӕ тӕрсӕм бынмӕ лӕстысты, мӕ сӕм шыдысты. Ну, тынг бирӕ уыдысты ӕуырдыгӕй. Ерын нӕхи БМП ссыдис, мӕ сӕм джы радта дӕлӕ уӕлмӕрдты шурӕй. Мӕ журын чафта, ивӕн дамджы снаряд йӕ шуры рхаудта мӕ йӕ воздухы фехста. Кӕмӕнджы гуырдзиӕгтӕй сӕ къаскъатӕ уыдысты хуын. Ну, уый фӕстӕ мӕхӕдӕг ууылты дӕр ссыдтӕн мӕ джы бирӕ тугӕйзаг пысултӕй уыдис сынджы. Ам сӕ мигӕнӕнтӕй дӕр фесӕфтис. Стӕй посольство кӕм и, ам раздӕр ЗАГС-ы. Уым ӕвӕрдтой АГС. Мӕ сӕ уӕртӕ уыцы къуылдымты дӕр мӕ сӕ райдыдтой хсын. Чи куывта иу уыдонӕн. Уымӕн мӕ куы нӕ сӕ уӕд сӕм ныццагътаиккой. Мӕ иу нӕ уыдысты. 4 фӕсӕфысты, иуылдӕр уыдысты. 3 присӕгтӕ уыдысты уыцы лӕппутӕй. Афтӕ тынг хъӕбатырӕй сарӕзтой. Мӕнӕ Бесаты Руслан рухсаг уӕд, ӕви алы хӕсты дӕр уыди фыццаг. Бархионтӕ уыдис, кӕсытӕ тынг фӕкастысты, уымӕн ӕмӕ мах тынг бафӕлладыстӕм. Цалдӕр суткӕ фынӕй дӕр нӕ федта лӕг. Мӕнӕн тынг ӕххуыс кодтой, чи снаряд хаста, чи минометмӕ фӕкастис. Афтӕ ахӕм позици уыдис ӕмӕ нӕ сӕртӕ тахтысты иуылдӕр грады снарядтӕ чи сты, уыдон. Горӕтмӕ дӕр, уӕлӕ миротворецтӕ лӕудысты уӕлийӕ, паук кӕй хонӕм, ӕуысырдыгӕй. Уыдонмӕ дӕр сӕ иууылдӕр нӕ сӕртӕ сыдысты снаряд. Рахызтыстӕм бынмӕ, ссыдыстӕм мӕнӕ бынатмӕ, судру лӕудыстӕм мӕ. Фӕстӕмӕ лӕппутӕй рахызтысты тускай, мӕнӕ спецназ кӕй хонӕм, уыдон дӕр отход сарӕзтой ашырдӕм. Бынмӕ куы рхызтыстӕм, уӕд ам иуылдӕр ӕртымбыл стӕм мӕ. Иу таджы ашыдысты ӕхсӕзӕм скъолайы рдӕм, уымӕн ӕмӕ урсырдыгӕй дӕм ӕрбабарстой. Мах та ӕрцахстам мӕнӕ ашыран позицияты. Мӕнӕ мӕхи сӕстӕй федтон чъылдымырдыгӕй, уӕлӕ жуар кӕм сарӕзтам хӕсты размӕ, Згъудеры ӕрхизӕны. Мӕ дыууӕ танк ӕрхизы. Мӕ чъылдымырдӕм ӕртӕ фӕстийӕ йӕ ствол разындис мӕ дӕлийӕ лӕудыстӕм мӕнӕ бындӕр спортшкола кӕм уыди, уым. Ничи сӕ бахъыгдардта, афтӕмӕй уайтагъд фӕстӕмӕ аздӕхтысты. Диссагӕй федтон мӕхи сӕстӕй. Мах ӕнхъӕлдтам ардыгӕй стыр тӕхӕрсӕвджын, уымӕн ӕмӕ иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты хуссарырдыгӕй сӕ наступлени. Фӕлӕ ардыгӕй нӕ рахызтысты. Афтӕ нӕ зӕджы ӕмӕ сӕ мах ӕрлӕууын кодтам, фӕлӕ диссагӕн нӕ зоныс, цы ӕрлӕууын кодта. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынат сыгъдӕг бынат у. Ам знаг не рхизын байдауы. Мӕнӕ нӕ бахъахъхъӕдта Згъудеры жуар, табу йӕ сыгъдӕг номӕн. Ам иу адӕймаг дӕр нӕ фесӕфи ашыран. Гоган, куыд ӕй зонӕм, Багаты Амиранмӕ йӕ лӕппутӕ фӕмард сты, уымӕ ма сӕфтӕ дӕр фесты, уыдон та уӕлӕ Хъайтарты уынгырдыгӕй. Уыдон дӕр уыдысты нӕ сӕрмӕ, стӕмӕ. مثلا министр дуни веди, مثلا загъта уырдыгӕй сӕ мӕ рарвыста хӕусырдӕм. Цӕмӕй уым иуылид дӕр уыдис танктетимӕ ӕрбахызтысты. Мӕ сӕ сӕрд радтой хӕуым. Уыдон нӕви тынг бирӕ, мӕнӕ уырыссагау куы зӕгъын байдам, значение не уыди, уымӕн ӕмӕ уыцы тыхтӕ куы бауыдаиккой, уыдон сӕ фӕхъуыды кодтой хум. Мӕнӕджы мӕ фыдыхойы лӕппу дӕр уыдис. Рахызтысты мӕ, слӕудысты Зары фӕндагыл. Ма ай йӕхӕдӕг ӕфсады хъуыддӕгтӕ иттӕг хорз зоны мӕ сын афтӕ ӕртӕккӕ дам ам ӕрхауджысты снарядтӕ. Мӕ сӕ баууон кодта, фӕлӕ уӕддӕр хъыгагӕн не мбӕлттӕ дыууӕйӕ фӕсӕфысты. Мӕ не рхӕццӕ стайонг афтӕмӕй саласта. Уӕззау сӕфтӕ уыдысты. Бархионтӕ чи уыдысты, тынг нӕм фӕкастысты. Уый фӕстӕ мах дӕлдӕр ахызтыстӕм. Спортшкола кӕм уыди, уым, зӕронд хиды хъусыл. Уым ӕрлӕудыстӕм, ӕртымбыл стӕм иууылдӕр лӕппутӕ, ӕрсӕккытӕ кодтам танкыты ныхмӕ сӕ гранатометтӕ иууылдӕр. Тынг бирӕ лӕппутӕ нӕм ӕртымбыл ис. Тынг ӕввахс нӕм тахти хӕдтӕхӕг. Ӕз ӕнхъӕл уыдтӕн, ныртӕккӕ ӕркалджынис йӕ снарядтӕ. Стӕй ма нӕ тӕккӕ сӕрмӕ уыдис уырыссаг хӕдтӕхӕг мӕ гуырдзиӕгты уын. Мӕнӕ киноты лӕг куыд кӕсын байдыдта, афтӕ хӕссыдысты кӕрӕдзимӕ. Стӕй дыууӕ едӕй фехстой. Игла уыди, стрела уыди, ниазӕджы нӕм тынг дард уыдис. Мӕ фӕсӕф кодтой, йӕ къӕдзилы ныссӕф кодтой гуырдзиӕгты уынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕг Хуыцауы ныфс уыдис, тых уый радта. Уымӕн ӕмӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕ хъуамӕ хъахъхъӕнай. Ингӕнӕн ис стыр ныхас у, фӕлӕ уыдис мӕхи хъуыды афтӕ. Цынӕ фӕлтау лӕг фӕхудинаг, фӕлтау йӕ мӕлӕт ссара. Мӕ бирӕ лӕппутӕн уыди сӕ хъуыды афтӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ къах дӕр нӕ вӕрдтой. Тынг бирӕ лӕудыстӕм ам. Мӕнӕ Хуыцауы ныфс уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕнӕрхонгӕ уазджытӕ дыууадӕсӕм скъоламӕ куы схӕццӕ сты, уӕд ам дӕр сӕ разы хъӕбатырӕй фӕлӕууыдысты Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ. Знаджы нӕмыгӕй иу цалдӕрӕй уӕззау цӕфтӕ фесты. Разӕсыди коридоры. Ма фехъуыстам, болыгъди родцама. Манен олимо хам шхобору шума 90 школой Владика шахи. Олыгъдис, по 22 шеди, пацанади. Машина сботти саркузин кутто, ме алворсо диодам форс кадам шас бала Владика шафи ма роскарто. Моху жемидама боиварстеста, эмолтулудма, боруто танем, кадестин цафихсту. Ма опрхстам. Ма хоске бозотан олон проюме слади, воруто ма дукуле проюме. ма Владик хоске хам, Владик Владик ма вордевсунс кутта. Ez далама хосма касын кашайнахсын шниатун кашайнахсту. Снайпер надис обычно автомат тексту окушкот мидагайодест. Мостиз окушкот амахстун. Мнолоновта коноуджеше дит. Ма домун пер ма занин дунукод непер. Фастам окоста ма ма кахтофтандес. Ма ду ма ду окохса намексен балис. Хам. Захал. Ma zan ховтиачын пырытта. Олон роза инага эсхашдис, ма ёник тофастия дуя эсхашдиста. Ма Владик таравит, тома куттаро олыгдыста. Шафе куттаро хостом кулгаратты. Офтана хсын ройды түйзит түй ябыт түйна камыста. Ма рози кулы намек сымбалди. Ман олон роза карч карч ма яргиус колди. Ма фаста дариже сымбалдис, ма оха. Уже олыгдыста ма. ლიჟამ ლიჟამ მახსტმა ბნიავა ლია სიმბალდისტმა თო ვლოდიკ უკულ სიმბალ. იზ მოლონა იშიკ ფაშაფდოი თადუჟი ჩიქეო ხოსტოი. ონო უმაქონე ბრტანეზე იონიკ ვლოდიკე შუახან კუტი ოზზოდი ხოსკასკუტ ტოიდარმა კუტი ლიმა ჩოტე ვო პერემ კლულონე აზუნემა. აგაპკუტ ტო მახსერ როიდ ტოლავგია. მა ჯტროსირ და საფიტუნი დეტაჩიგან მოხ კან ფაშაფი ვლოდიკ ავშრონ Takka kulfasta deste gurjiakta mana takka rozo deste vlodik fashafima просто სასართანა როდორტუი მანა მოგეცელათ ქარაჟილ ხარხემბალ თავდოი მა ჰაუდუნ ხსტუი ვალამა უჟი როხსტსტ უჟი ხსტ ფიტუნ ტროსითა ფიტუმა ზანიონიკოს ხოსმა შოლმა ყარკუტუნა მანოშრდილ სიმბალ ტარე ხიკო ხოშდი იგანან სიკვიკვი ტოლონოვ თოშ შოშ შოშ კადაბუშ შანუადოშმა იახაიგ როშდი კოხაივი მომიდაგაი ქოდის ვლოდი უჟი ტონკ როხსტისი მადოიფასტა ბოხსტის Я გურგურთოი სდის მაივია თინგხსმა მომენტ თინგ ვოხსტამ სდის მაზანისტინ სოროზა მოშტონგა ფირვაზ ნოლნანუოჩინი სოფთაიმან ვლოდიკ თუქ სოფედია ბალთან წახას всю ფატორსტან მონ მა ოლიმ ოკოდმოკან გერუივენგელ ქუნქუმ არასკარტო დუ წახას განგა მა ედლიომა ტონკო მან ავშთაკა მიდამა ბოხოსტის просто ჯი სეკუნდა დისმია ტონკო ფიტოით მე ხარინოგნა მე ას მამოს ნუ რბოზოლმა უჟენა მოხაიდალ და როივარსტი ონოს პროეხოლმე ამ ყარქანა ხშიტკამა ფატუნუსკუტუ ორიკო როზილ შერტ განანი მოფტოტე და ფიხსტოი ზნდისა მეაზონი შან მე ფიხსტი როივარსტი просто ტენა მიდამა რბოსკარტო ვლოდიკე სვარტო ზმა ვლოდიკ ფასტია ზბოტსტამ ოლომა მატტამა ქოხოსტ ვავენ კალმა ქოსტამ მანანა ზან თაკა ფასტია ფიხსტი მანა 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 ზან просто ანკალმა ქოსტამ ფასტია ხსტმა просто თუნ ტონკო მანოშ თაკ კომდიმო ბოხოსტიმე როხოსტიმა უშე მომენტ უშე დრასტაგნა როხოსტიმა სტია მა ბოზულტო მაზან ოი ოი ვარსტსტა Өвдөм августе, өстем август ма дуади хокуттуй. Минзайвди яд министр, генерал-лейтенант. Мен нирдек скуттуй мен ам вохс МВД здани кокканымма. Ма иннердек табозолысты дола на базокеми сур гургазе форсма. Дордей мирястахстуй. Фаламидама кербохизо юше паттагмо хайни кайврнатта. Стей уже гергер кобайдутуй хсенвад хишод здани бынма бошедестем минзайвима. Базунам домай خبردمو كتمو نا وفر ورسف صوتم كميس زرقاء استم август байдет уже удигета ю дуа эрдаг ройсом роджи ма минзай вофтам дом мохан уже нишол кустис мадам умуна барак канам катарадам удон тош воваресте ма мем кусаги ма охизин куттам минзаеве гурат ван китабист офтид масн лейма табулу венгел ю дас финтас лапу хажаре рохстас таботтас машинасы ма калам дарорст мох октябрьский тбилисский ингл нзлдстан лужковенер ма исакон макбу хаджастан вот тенгевос камдер скупкутто Ну, окостестем отели камвидис ундикогит ошол рокет осембалдис ма фихалта кул. Урдиге бошидестем умма я уже костом кам дом думай кам рацияшту камдарт камдарт гуржер ботет пединас кула шурдам уже тинг вохсесте валердам дубовиро шердамсте. Мен минза вофта ендом дергенен нолис. Гуратедам бозота курчохсуй. Меттам лапутен чахчесте мадам. Геневге قد مخیزم مدام بچگم بایداجیم پارتیزانسکی خشت شال مدام ورساک فساد میدمر با خیزا ودمه آخیزن تکوت تونیسا کنگل خجر تخسنت بخستستم من نفتی بازای شو را گپلاستم و تا من ود من چو مدام جه آخست تدریس مدام او در راه شد طریقت تانست و دون دردم گرجه کری یافو اتم سن چخچست مدام Нӕ иу раййафут, мадам хъӕды фембӕлдысты. Йе фӕдымӕн чыттӕн загътон сын хабӕрттӕм, мӕхӕдӕг атынджыдтӕн Собор кӕм уыди, уырдӕм. Уым дӕр канд Собор нӕ, фӕлӕ криминалон милицӕйы уголовный розыск, уыбынонтӕ, лӕппутӕ уым уыдысты. Мӕ сын загътон сын, гуырджы ӕрбабырстой танкъатӕ, уже исчи горӕты дӕр кӕрӕтты, горӕты кӕрӕтты мӕ сын хъӕдмӕ хизын хъӕуы, цӕмӕй партизан тох байдайӕм семӕ дӕргӕнӕнджынӕй. Мӕ роскӕрдтам. Роскӕрдтам, фӕлӕ нӕ уӕле дӕр хстой мӕ мӕ фӕстӕ ссыдысты как раз отдел по борьбе с наркоманией лӕппутӕ. Мӕ сын сӕ машинӕ гугро фен зӕххыл осколкӕйӕ фӕхуынкъи ивицӕн ӕхсгӕ фӕкодтой, ӕрлӕууыди машинӕ. Мӕ фӕурӕдтон мӕ мӕм къухтӕ тилынц, мохтам уӕддӕр айвӕрзут, мохтам истӕ кӕнистӕм, мӕ рагӕптӕ ластой машинӕ, мӕ къулгӕрӕтты бамбӕхстысты. Мох рацыдыстӕм, мӕ лӕппутӕ ракодтой. Мӕнӕн уже фадат нал уыди горӕты ахизын, фӕлӕ сыскъӕрдтам мӕ гостиницӕ бынмӕ баскъӕрдтам. Мӕ гостиницӕйы бын тынг бирӕ адӕм уыди, гражданскийтӕ дӕр дзы уыди, устытӕ, сывӕллӕттӕ, зӕронд лӕгтӕ. Мӕ моменты мидӕг афтӕ уынын, мӕ ӕвзонг лӕппу Жигулийыл абадтис, мӕ героевингмӕ раскъӕрдтам, мӕ уалынмӕ фӕстӕмӕ задний ходӕй ӕрбантъӕрдта, роскъӕрд ӕрбакодтам, афтӕ уӕртӕ дам уынгыл гуырдзиаг танк рынтъӕры. Мӕз адӕмӕн знарик тохтӕр, тохтӕр сын подвалмӕ дӕр куы фехса, ма иппӕт адӕмыл осколкотӕ уӕд фесӕфтыстут. Чидӕртӕ мӕм ныххуыс кодтой, подвалмӕ сӕ кӕлӕнмӕ, уалынмӕ дыууӕ лӕппу госохрана ӕрбакодтой уырыссаг лӕппуйы. Хайдам подозритель не умем, адам боскору, чи дам? Мадам, я гость с Алтая, я там у девочек, они там в аппарате правительства работают, мадам, я приехал в гости. В чем там дело, почему там паника? Мадам, танк едет. Мадам, дайте мне гранатомет. Мадам, а ты кто? Я там в Чечне воевал. Мӕз лӕппутӕн афтӕ арика гранатомет ӕм авӕрут. Кӕм ӕвӕйыс? Мӕ йӕм чидӕр афтӕ, мадам джифехсин, мӕ зын аконтрол кӕнистӕн, проблема жинӕй. Мӕм гранатомет раттын кӕнын кодтон, мӕ выстрел дӕр радтон. Фӕлӕ йӕ уыдысты против танка выстрелтӕ нӕм нӕ уыди, осколочнитӕ уыдысты. Мӕ уыцы момент мӕхиуӕттӕ дӕр, мӕ хӕдивӕг Гаглойты Алан уыдис мемӕ, мӕ зын уыдонмӕ дӕр уыди гранатомет, мӕ зын смох переулок солижут. Тас лӕппутӕ мӕхиуӕтты арвыстон йӕ размӕ, мӕ асы уырыссаг дӕр арвыстон. Зын нӕмӕнг фехсут танк. Мах адӕмӕн кодтам, мӕ тынг тагъд гуыппытӕ фӕцыдис. Уалынмӕ рацийӕ журынч. Мӕ адамӕй фехстам, фехстам, мадам ницы кодта. Мӕ афтӕ кӕм стут, мадам, шестой школӕ цъус дӕлдӕр танка фехстам. Мадам ӕрзылди, мадам нӕ мӕнӕ ротӕр-ботӕр кӕны. Оказывается, против танка нӕ уыди снаряд, просто осколочный. Танка ницы знаггад ракодтам. Бӕлгӕлс кодта фӕстийӕ. Мӕ ай разылдис, мӕ махӕттӕ спорӕй уыдысты, мӕ джертӕ бантыстис, мӕ научно-исследовательский институт фӕстӕты багӕпп ластой. Фӕлӕ Гаглоев нӕ фехста, мӕ шалынмӕ едиста иккуйӕ гранатомет, шалынмӕ зылди, уырдӕм нал успевать кодта, мӕ Чермены кинотеатрырдӕм багӕпп ласта. Мӕ танка дӕр уыцы момент разылдта, мӕ мӕ вӕтчӕйнӕ къуди ауыдтой, фӕлӕ Черменӕн йӕ фаллаг фӕрсты куы бахиза вӕтче Васинтӕйы подвалмӕ. Ма иу бамбӕхстис. Мӕ танка нӕ уыны, нӕ мӕ пулеметӕй банджӕрста Чермен кинотеатрмӕ, мӕгуыр лӕппу афтӕ вӕтчеген намо адон сты мӕ фӕстаг минуттӕ мӕ ӕрсӕттӕ кодта, рывӕрдта гранататӕ шуры, кӕддӕм рахизой, мӕ нахсын, мӕ там сӕ сбырх кӕнон. Աշտան կոշել Октябрьский линияв тервозел дима таурдиге дер бонжарстам. Яскөр бомбастун. Я да чем бронебойно зажигательница дер фехстам. Же босагдиш дерта ед напрхис чермин. Фӕлӕ уже змӕлӕг куы нал уыд, йӕд кӕд мӕ лӕудӕй куы москӕрдтой. Мӕ хой дӕр ныллыгъди шестой школамӕ мӕ спецназы лӕппутӕ уым уыдысты. Мӕ куы фехъуыстой, танка фехста ме мкусӕг, фӕлӕ йын не спырхи. Уӕд ын сдвоенный тандемный снаряд радтой, хайдам танкайы ныхмӕ хорз. Ходон шестой школы ахызтысты, сӕхӕрадӕттыл мӕ московский ингмӕ рахызтысты. Мос момент Ленингыл танка схызтис мӕ, аскъӕрдта Совпрофырдӕм, мӕ Совпрофы цур уже уыди танка пырх. Мӕ вӕццӕгӕн ай ххуысмӕ сиди гуырдзиӕгты танка, мӕ хосы танка Гаглоевер зоныгыл кодта, мӕ шеф кодта. Мӕ танка ма по ходу, по инерции шалдӕр метр бацылди ме иннӕ цур лӕууыди мӕ институт уыцы рӕстӕджы уже сыгъдис. Мадон институт сыгъд это багӕпп ластой мӕ йӕ фӕстӕты балыгъдысты, третий школайы цур рахызтысты. Мӕ семӕ бамбал ис Зассетӕй Захары лӕппу, мӕнмӕ гӕсгӕ Сослан хуыйны уый дӕр. Мен маватте чидер джев рудик уди, по-моему, мен офта. На всякий случай мадам де совпроф второй тоже масхиз мадам на урдигей страховка ка миогдом кудуме шамавит хем танка форс ме гуржиог танкист валгум хостеди ме немгута магазине верта. Ме мадун болгдесте баласауна сахим баске мем рукидан верх ме гуржиог офта ирон фалдахт. Мадза фехсут дар иронда. Мен гоглой вofta аба каттам иронда ад мадам да миген риверме. Ой миген нафтахта фагеп лостам целоче сохт. Ма уже момент засе велиек фитто руце гуржогхсе вадита урге фихст. Ме гуржог бомбасташту ам ничего ловить не мозел димок чорскингел далам олахти. Одун дер фаста лижич ма цароция кусин монен айверзат монен мазеш хабаруш хабару мадам танка фихстам мадам танкист октябрьскингел фалиже. Мадам уже две хот гуржакта сатанка севертуй совпрофессуровта шамай одам кулижани же нас тоже прослушивали намитум вокзал ме корпустам кулижи ватса пулимот эскардуй уже танка та при вокзал не лапутас перкуттуй мезофтасен кад две хот хотто наменгушаф тингина хот мез лапутанофтасен шалом видалам лиже шалом мейна перхтанкотам эндер хусни седис вадмезен мене гостин самарбоют ма одам окенем месе вокзал рдем бокенем. Мадам хорс хорс ма буквально ишалдар минут мар бошедисте. Ма бойтом кенем. Мохлаудестам намоманахом мана мегафонишу. Мацоргиуттам. Махаюкс хатчасте. Вад лапутаи ордя вала уширдам олахрис. Вокзал курбустада. Инатата манаширдам. Вам хсастан костедис. Вала вала мастедист вокзалырдам умр групп куттуй. Хсазан танка юм секурзл сад гостин цойрдам фехста. Масти уже ордиот худ кусар ситуация лифаста райдуй кусин. Дисмон жинима доброволица дар кадун мас шаҷа навдесте. Фала дорттар гураттай дар одесте. Водиши иратта дар водиши врсакта дар мохма тых даттой ма водестам юма ма водестам нефшчин. Эн юоди юнаге ёдимог нише сараждинис знаг знактен хмада ношавҷинс фала водестам юма ма каражи форс маладистам каражана хускуттам шинахиатта шер шаваккакта. Ма одимог нуҷуниф савмай удистег ма юҷи юштар назитто инязитто ма ю каражан хускуттам ош бинот сари бароф таршидис ма саат танкота ужиём курзилдисте вокзал мана ҳам мофта далама кождисте ватса фасия райдуи лапутахсен сте танкот фаста сапи худост тортуёрда. Ма юта вокзале райдуйхсен оширдам ма уже кфетулуже ом штертхисе. Вад юфаста райдуй фаста машаен. Ом мох накаражи форсма кунна болавда иккон вад вокзале дорттар охиста икку. Инас дишкула шурда лавдест мохватта удун дарнам урги факастесте вала дубувка дар лавдест урги дар лигдест оширдам ма уже филдар дестам. Манан фстар дис каражан хусканум. Иул дар хатча дестам, умунай дар дестам, оборуна дар дестам. Манам мегафон куште тадар десте, связь куште тадар десте, варта МЧС куште тадар нуяд нама пожар нюдис. Удун дар мохима десте. Авдамай астамма хсавев жекунек калту гуржакта марухстар кохседис. Вадман мазунгатай чи Москва ражирта чи жаджи қавай хабарами шавел тахсу чамайван факасам. Ма уже ун дар тахсесте шамай ом несте фала сазарда ом ис манам факасу истенан рвитуй нре фасивада ма фанды загнай ма мох сажазми дакшбояфтам удуней телевизорайда киноя дортар мокофинат. Утхема тынгзын сажазмидаг хашты мидаг шарави. Ю ма Адӕймаджы размӕ нӕ ссыдис, мӕнӕ куыдӕй фӕззонч балута, махӕн, мах хъомыл кодтам балутайы. Ницы уыдтам. Уыдыстӕм мӕгуыр, мӕгуыр, ну, нӕ поколение хъомыл кодта хӕсты мидӕг. Ме хӕсты мидӕг чи хъомыл кӕна, уый хъуамӕ фена. Райсом рахызтӕн хӕдзарӕй ӕхсынч, изӕры хизыс ӕхсынч, бон сихорафон ӕхсынч, мӕ нӕ зоныс. Нӕмыг дӕ кӕм раййафджыни, куыддӕр раййафджыни нӕ зоныс. Тынг бирӕ адӕм тымбыл уыдис гостиницӕйы подвалы. Иуӕд уӕлийӕ ӕрхостой матростӕ. Мӕ афтӕ куыд фӕжурын байдайынч, мӕ джы къух куыд батыс, кӕм батыссай, уый дӕр джы нӕ уыдис. Ирын мегафоны здани кӕм иуӕдчы здани нӕма нӕ уыди, фӕлӕ йӕ шуры уыдис коммутаторни, уый дӕр арӕзт нӕма нӕ уыди, фӕлӕ джабарудовани уже уыдис. Абон дӕр ма йӕ журын уыцы лӕппутӕн кӕдон иу къахсӕф дӕр нӕ кодтой, омыдысты нӕ шуры телевиденийы шур. Уым иуылдӕр мӕнӕ нӕ лӕппутӕ уыдысты, кӕдон основной задача ма-иу кӕдӕмдӕрты дӕр ахызтысты. 12 школайы шурмӕ дӕр 9 числойы уыцы моменты нӕхуыдтӕг уыдыстӕм Бестаев Феликсимӕ мӕ Алоян Овикимӕ уыдыстӕм ивӕд хицауады. Иу момент уанӕ мӕнӕ Хъуылымбегты Лёха дӕр фӕивис. Стеуи Тъбетырдӕм ашыди, шыдӕр станция хӕлд уыдис мӕ уый разӕммӕ ашыди лӕппутимӕ. Фыццаг снарядтӕ куы рхаудысты, уӕд нын нӕ дизельный подстанция кӕсу, дизельный агрегаттӕ нын кӕм лӕууыдис, се хсӕн ӕрхаудис снаряд. Мӕ дизель генератор уыдис, мӕ ӕртӕ дӕр, в общем, фехӕлдысты. Чегӕн уыдис иу 4 сахат, 5 сахат, уый уже 9 числойы. Ӕртӕ движокӕ иу скусын кодтам, уый тыххӕй мӕнӕн ахӕм засчитанные минуты куы нӕ успевать кодтаиккам, уӕд уже хъуамӕ коммутатор ахуыссыдаид, мӕ коммутатор мӕ контролер куы ахуыссыдаид, уӕд уже считай, что баззадаиккам бынтон нӕ связӕй. Уыцы дыууӕ-ӕртӕ бон нӕ гуырдзиӕгтӕ тынг глушить кодтой связь. Мобильный связь ӕмӕ мах обслуживать кодтам ноджы радиосвязь дӕр. Мӕнӕ оборонайы связы хистӕр Чилӕхсаты Инал дӕр иу немӕ уыдис. Афтӕ дарддӕр дӕр, МВД дӕр, КГБ дӕр, госохранайы связмӕ дӕр мах кастыстӕм. Хуыцауы кӕронмӕ дзӕбӕх фӕкуыста, нӕ фӕхицӕн ис. Девятые ближе к обеду аккумуляторы сбадти. Буквально на 5 минут къуылымпы кӕнын байдыдтам связы мидӕг. Иуӕд нын тъикъырдыгӕй уыдис нӕ ретранслятор. Фаллаг фарсы сӕрӕг Хачиров. Уый нын басамыдта тропинка ӕмӕ ууылты схызтыстӕм. Иуӕд мӕнӕ скъола букса кӕм уыди, уым нӕ лӕппутӕ уым лӕууыдысты, судырдыгӕй дӕр чидӕртӕ лӕууыдис. Скусын ӕй кодтам, мӕ куы рцыдыстӕм, уӕд нын мӕн артиллерийы лӕппутӕ зыдтой, уым куыдтам ссыдыстут? Тъикъыдам гуырдзиӕгтӕ уыдысты, мӕ зӕгъын нӕ зыдтам. Тоже зонгӕ дӕр нӕ кодтам. Тынг бирӕ лӕппутӕ уыцы рӕстӕджы сӕхи хъуыды дӕр нӕ кодтой. Шы цӕм ӕмбӕлди, уыцы шы хӕстӕ цӕм ӕмбӕлди, уыцы хӕстӕ арӕзтой. Мӕ хъыгагӕн, алкӕй ном дӕр абоны иу не ссардтой. Бететы Роберт, мӕнӕ Южный Осетияйы фыццаг танктӕй чи сарӕзта, уыдонӕн сӕ иу йӕ фыдимӕ сарӕзтой, ноджы ма иу сӕлдӕр уыдысты. Мӕнӕ Гӕбӕраты Заза. Мӕ маджы баззадис ахӕм адӕм, кӕдон сӕгӕй дӕр тынг куыст фӕкодтой, фӕфыдӕбон кодтой. Мӕ ирыны онг дӕр цӕвӕццӕгӕн хъуыдис исты хуызӕн схорзӕхджын кӕнын. Гостинцайы кусджытӕ дӕр иу бон дӕр иу сахат дӕр никуыдӕм ацыдысты, уыдысты адӕм сӕм бынийӕ подвалы тынг бирӕ бадтысты. Кӕмӕн чай арӕзтой, кӕмӕн кофе. Мах сын мӕн ам тия движок сӕвӕрдтам. Мӕ сӕм сӕ телефонтӕ зарядка кӕной. Лӕппутӕ иу дӕр ам уыдысты. Мӕ иу куы ссыдысты, уӕд гостиницамӕ дӕр бахызтысты. Мӕ уӕлӕмӕ схызтысты, мӕ иды подвалмӕ талынг уыди, мӕ нӕ ныууӕндыдысты. Охӕм чидӕр цӕм фӕхъӕр кодта, мӕ вообще мошедысты. Вӕццӕгӕн сӕ хъуыды уыди, фӕстӕдӕр та ӕрбаздӕхтысты. Афтӕ рауади мӕ цӕ Хуыцау бахъахъхъӕдта. Тынг бирӕ расу-басу кодта. Ме вӕдирӕн кӕд кӕмӕндӕрты уыди гӕнӕн мӕн афтӕ иу ран бада, мӕ чидӕр определенный участок уыди живот кӕна. Махӕн ахӕм фадат нӕ уыдис. Конфликттӕ, хӕстытыл-иу чи уыдис, шы Афганистаны, шы дарддӕр, короче, точкаты иуылдӕр журын байдайынчмӕ тынг стыр нысаниуӕг ис связӕн ӕвшы рӕстӕджы. Мӕ махӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди, кӕд кӕддӕр тынгдӕр нӕ фӕндыди кӕдӕмдӕр ссӕуын, кӕдӕмдӕр уыцы рӕстӕджы высокиронмӕ бырын, считай, что ты уже дӕ мишень. Уӕддӕр мӕнӕ абон дӕр бузныг журын нӕ лӕппутӕн, кӕдон мӕнӕ хъуыды дӕр нӕ кодтаиккой, мӕ иу сбырыдысты. Сӕхи левӕд ничи хъуыды кодтой, уыдиджы хӕсмӕ сӕ хӕст кодтой. Фыццаг колоннатӕ хуыз кӕнынмӕ нӕм чи рцыдысты, уыцы подразделенитӕ уыдонӕн дӕр хъыгагӕн ӕвзӕр уыди се хсӕн связмӕ куы рбахызтысты, уӕд сӕм авд комплект рацио мах радтам. Уӕдмӕ салмамыдысты военный комендатура дӕр куыд ӕддӕнын рациатыл фӕкуыстой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Зӕгъгӕ, еуӕд лӕг ахӕм сӕлдӕрты хъуыды дӕр нӕ кодта. Мӕнӕ уыдис, ну, хъуыдыйӕ саразын мӕ арӕзтам. 15 азы рацыд уыцы дудгӕ бонтӕй, фӕлӕ цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр нӕ ферох уыдзысты ӕстӕм августы 2010 азы уӕззау бонтӕ. Нӕ ферох уыдзысты Ирыстоны хъӕбулты хъӕбатырдзинад, ӕнувыддзинад ӕмӕ сӕ удты ӕнӕбасӕтгӕдзинад.